Koi kit ta, nung koi ta. Chunga koi ta. 4, 5 na koi ta. Khat koi ta ong a chun. Acha, khil ha ta chala thi mi kana. Thank you. Tua hi jan khangkim ka lhun vah diu ahi tan, 12 lhing kona. Hitia hi ka kichep nalai u hi. Kum 1 le lha 6, 1 year and 6 month ahi phat na kichep dan jong hi. Logical that that ahi tai. Gol to ta boy. Come on. Wow, thim e. Thim e, thim e, kei na thim e. I dam u le. I dam u le, tuni hi jing le mut diu e. Na, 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 la ho lun. Bol ta, bol ta. Tu jan hi jing le mut diu e. Thim mong mong e. Khat koi kit tang, khat koi kit tang. Koi na koi de ha. Acha, ai khit ta sala. Try, try, try. Ai, ni khit ta. Anu la khat khit ta. Dih lou. La chum thei lou de boy, anunga koi ta nunga. At the back, at the back. Yes. Yes, yes, yes. Oh, phaten koi ta. Try, try. Try it, try it. Phaten koi u. Acha, hin to lo le. Bun, bun, bol lo. Khat na pai mong ta khan nung langa. Wow. Wow. Ei, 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 la do ta. Phaten, phaten. Anung langa koi ta. Acha. Acha, acha, acha. Thim e, thim e, thim e, thim e, thim e. Woo. Thim e, thim e, thim e. Kichepna ho jong hiti hin. Thang deh jing tan. Hiche gari hi, hoiya kona, kon an pe ham jong kahepon, hoiya kichailut ham kahepon. Se, se theilou gari, lhou mong mong e, hoiya kicho ham, koi cho ham, kipa thu kahin sei a mi kihei hi jong le. Se theilou gari e, che kalval se be thei talou. Chit, chit.